Ma io avevo fatto una promessa a madame Rosa E lei si era fidata di me Ciao Che fai Sono amor Lo fai apposta Lo so che sei arrabbiata Lo so quello che vuoi Non sono scemo Io torno Ti aiuto Però quando torno Devi darmi una mano Perché da solo non ce la faccio Va bene? Perché da solo non ce la faccio? Perché da solo non ce la faccio? Perché da solo non ce la faccio?